Amiu betsührübo nüsa alala kilim lomisheak müthade yapsu atsü salüm tamkhüntamnüchoh. Tüsho mutuklode kheak hakim rümbah le isanü lomisheak akhinü shuhsüde soalubah thsanü. Khihni yapsu lomisheak akhuhbe ching Deputy Commissioner Office Dimapur chingnü office branches alala new complex Chümoukedima ching shift thsübah lakhi ju hoju shift müthsüshihpü thsungkheaknü September date 30 Thursday nimung ching Dimapur ching ghonta 12 yapsu limbeang 6nü lubah le aying ching 6 khiungde business establishmentbo alala rido abahbah protest against thsüde mungdode thado. Tüsho September date 7 nimung Home Department notification ching lakhi ain junü District Election Office tüsho Disaster Management Cell alala ju new complex Chümoukedima ching shift thsübah thsungkheaknü state sorkar hode ahiudo tüsho hoju thsungkheaknü Dimapur based civil society organization ahihkhühnü Chief Minister kheak athakhi ju September date 29nü lubah le nimung 5 ju deadline jihchoh, nimung 5 de kheak ching harü alala ju cancel thsangde thado de ki thiyusheak ching tamkhünshihdo. Tüsho julangde Dimapur based civil society organizationbonü Chief Minister kheak athakhi ju ha thsungkheaknü lüma mülakhi thsümütsü dünjisho civil society tüsho affiliated bodybonü ha mülang mülude thado de ki thiyusheak ching tamkhünshihdo. Minister for PWD, Housing and Mechanical and Mokokchung DPDB Chairman Tongpang Ozukum apinü September date 29 nimung ching Kendriya Vidyalaya Sangathan KVS School Tuli ju rhokheahdo de thiyusheak ching thado. Tüsho apinü rhokheahkhi kim ching KVS School President A Kika Linda tüsho General Secretary Chomangang Shi, Worker Union Pulp and Paper Company Limited aninü athakhi ju school building tüsho staff quarter ju in charge of Nagaland Pulp and Paper Company Limited bonü 1995 kam chingnü khihni khiungde maintain thsüde arüchoh de thiyusheak ching thakhi mükheahshihdo. Eastern Nagaland College Students Union bonü September date 25 nimung ching Saojang College Government College ju spot verification rhimodo tüsho arünü athakhi ju private parties bonü alo thsungkheak nememrüde jangachihde lakhi thsungkheaknü mulong müsühkhi thado. Tüsho press release bo kilim Eastern Nagaland College Students Union President Serichom J Sangtam tüsho General Secretary Sanglikhümba C Chang aninü athakhi ju ju nimung ching Saojang College Government College spot verification thsükhi ju arü lung ajakde District Administration Tuensang, Confederations of Chang Students Union, Sikhil Tuensang Village, SCC authorities tüsho SCC Students Council bonü arü aku khülang thsübah le college ju rhokheahdo de thado. Tüsho Eastern Nagaland College Students Union bonü athakhi ju Director Higher Education bonü 1992 kam ching map survey lukhi ayannü college yo alo akekhikhi ju 48.24 acre akekhibah lade thrütsü thrüto ki ching khide mütsande thrübah lade thado. Tütüshe union bonü athakhi ju kheakü khiungde college alo lakhi ju 38 acre lang lade thado. Ha ju yakzan ching mülakhi alo jangachihde rhimokhi hodenü college alo ju mülade bahdo de thado. Tüsho Eastern Nagaland College Students Union bonü athakhi ju Saojang College ha ju ha isa Eastern Nagaland ching akin college khülang ah de thado. Thalashe kheakü kheakhi ayannü college yo alo tüsho development rhimorhi alala ju tükheak kamchoh. Hojumonü Eastern Nagaland College Students Union bonü public tüsho stakeholder alala kheak thakhi ju harü lümzülümdo alala thsakambah thsungkheaknü arü akude thsakambah lubah de thado de ki thiyusheak ching tamkhünshihdo. Tüsho yinmi yusheak ching thakhi ju KIMS and Seth GS Medical College Mumbai ching akhirübo COVID-19 müsakshihpü thsungkheaknü COVID-19 vaccination first dose lubah dunglimshe MBBS akhirübo mihtsürü 53 kheak COVID-19 toksü kide akhiukdo de thiyusheak ching tamkhünshihdo. Tüsho Mumbai ching COVID-19 toksü nimung akhiuk abande pude ki ju nimung khülang münga 20,000 amilim ju toksü tolodo. Tüsho Thursday nimung COVID-19 toksü aso akhiukki ju nimung khülang chingnü 18,870 ju akhiukdo de thado. Hoju ayannü Mumbai ching kheakü COVID-19 toksü kibah lakhi ju 2,77,020 mihtsürü kheak COVID-19 toksüki lah de thado. Tüsho thiyusheak ching jihkhi ayannü isa India lomi ching COVID-19 toksü akhiukkhi kheki darkhi ju 3 crore 37 lakhs 39,980. Tüsho jurü bolung atsüngukhi kheki darkhi jushe 3 crore 30 lakhs 14,898. Tüsho COVID-19 toksü hode ashekui dünjibahkhi kheki darkhi ju 4 lakhs 48,062. Tüsho 24 hour de kheak ching isa India lomi ching corona mürhakshihpü thsungkheaknü vaccination jihkhi ju 65 lakhs 34,306 kilim vaccine jushe jihdo de thado. Khihni yapsu thsungkheaknü lomisheak halang labah. Atankinü akheam khiungde lomisheak anidarkhi nüsa alala müngühmühi thsüshang. Tüsho khihni nimung, khinu aso nimung akhuhbe ching sangdung asühbah sakim bekhiungkhi thsungkheak Thrünpuh kilim makshe ato jihchoh. Tüsho khinu amuyung rhimo atsü lashoki isa sangdung sakim lashihpü thsungkheaknü Thrünpuh kilim tamkhüntamde isa rhimo tankihande de ki nüsa alala kilim ha akheam thsüde tamkheahshihchoh. Makshe nimung atsü.